נתקו את הקו או הקישו על 99 להקלטת כותרת. שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל זאלן דווקא אייבערשטן, אידן גרייטן זיך אן צו שפאנזשע גדולה, מען גרייט אן צו דעם אור לבשר בודקין את החמץ, מען געבט די כוחות פון השמים. אמאל געהערט פון ר' שיע ראזענבערג בשם מחברת הקודש ר' חיים וויטאל אז ס'איז א רמז אויף די בר מצוה, אור לבשר איז א רמז אויף די בר מצוה, געבט מען די כוחות בודקין את החמץ נר נר. אוודאי ווען מען רעדט פון אזא מצב פון פון א ערל הבשר איז געבט מען די כוחות בודקין את החמץ נר נר היינטיגע נאכט, יעדער איד וואס וויל נאר קענען מתקן זיין, מען זוכט אויף די טיפול שורש וואס איז די בעיה פון די חמץ. א גאנץ יאר מ'וויל תשובה טוען און ס'גייט נישט, יעצט זוכט מען די טיפול שורש האבן מיר שוין גערעדט, בודקין את החמץ לאור הנר דורך די נר מצוה ותורה אור, איז אורייתא קא מאן דליה חובה ער זאל וויסן וואס זיין בעיה איז און וואס ער דארף מתקן זיין, דאס איז אין די ליל הסדר וואס מען העלפט פון הימל ארויסצוגיין פון מ"ט און פון איש שערי טומאה, און די ענינים הייבט זיך שוין אן ערב פסח די שריפת חמץ, און נאכמער אור לארבעה עשר. וואס בודקין את החמץ, דאס איז די נאכט וואס מען העלפט פון השמים מען דארף זיך זיצן מיט זיך און מען העלפט מען זאל טרעפן וואס איז די בעיה, לב יודע מרת נפשו, און ווער ס'ווייסט נישט יודע צדיק נפש בהמתו גייט צום רעבן און דער רבי ווייסט שוין. איז דאס א היינטיגע נאכט, און דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל העלפן השמים מען זאל קענען ארויפגיין אויף די בעיה, מען זאל וויסן וואס איז די בעיה און וויסן די וועגן ווי אזוי צו מטפל זיין אין דעם, וואס די עקסטערע קדושה פון קדש ורחץ וואס קומט פון אויבן מען זאל זיך קענען אפוואשן. אתערותא דלעילא. מיר זאגן אפאר זייטיגע ענינים פאר מ'גייט אריין ווייטער אין מסכת פסחים אין די גמרא. שוין געזאגט בעבר אז אין ס'האט זיך געפירט מן השמים דער גאנצער גזירה פון המן איז געווען ביום י"ג ניסן וואס די אידן זענען עסוקים במסירות נפש אויף מנהג ישראל תורה פון די ביעור חמץ פון זאכן וואס מ'איז נישט מחויב וואס מיט דער דער ענין פון ביעור חמץ ווי מיר שמועסן איז דאך דער ענין פון מחיית עמלק. מיט דעם האבן זיי זוכה געווען אז ס'זאל גארנישט קענען ארויסקומען פון דעם, און ונהפוך הוא, ס'זאל קענען, ס'זאל זיך קענען אנהייבן דער ענין פון מחיית עמלק כפשוטו. אין די די זמנים ווי מיר שמועסן מי ומי ההולכים, ווער ס'וויל נאר ארויסגיין פון מצרים, כ'האב נעכטן געהערט פון ר' שלומ'קע זוויהלער א מורא'דיגע זאך, אז דעמאלטס איז געווען דער דער שומר הצעיר וואס זענען געווען ממש להכעיס, און ס'איז געווען דער מפא"י וואס זענען אויך געווען שמאלנים, אבער זיי זענען געווען אביסל חשוב'ער, זיי זענען מער געווען לתיאבון. האט ער געזאגט אז ווען משיח וועט קומען די דער שומר הצעיר וועט זיין אסאך גרינגער מקרב צו זיין, ווייל אזוי ווי זיי וועלן זען אז ס'איז שקר, וועלן זיי גלייך צוריק קומען. אבער די וואס איז לתיאבון זיי זוכן דאך זייערע חוויות זענען אזוי אדוק אין זייער קליפה פון זייערע דמיונות פון זייער כאילו הנאה פון כאילו חוויות, עט זיין זייער שווער צו זיי מנתק זיין. אפילו בדרך כלל דער להכעיס איז ערגער, אבער ס'איז דא אמאל א פארקערטע בחינה אויכעט. ווייל דער להכעיס ווען ס'איז איינער וואס איז נעבעך א תינוק שנשבה וואס ער מיינט אז דאס איז די אמת, אבער ער זוכט דעם אמת, ווען ער ווערט געוואר אז דאס איז נישט די אמת און ס'איז די היפך פון דעם אמת, איז איז אים אסאך גרינגער איז אים אסאך גרינגער צו מקרב זיין. און נישט אויף דעם איז געזאגט געווארן כל באיה לא ישובון המינים ימותו, מיר האבן שוין גערעדט אז דאס מיינט מען ווער ס'זעט די גמרא פארן צנזור אז דאס מיינט די נצרות, ס'איז געווען א געוויסע קליפה וואס האט געצויגן, ס'איז געווען א געוויסע קליפה, אבער בדרך כלל א מענטש וואס זוכט איז נישט געזאגט געווארן די אלע ענינים. שוין גערעדט אין פתחי תשובה ווערט אויך אראפגעברענגט עפעס א ענליכע בחינה וואס אין כאן המקום להאריך, אבער על כל פנים זעהט מען אפילו באופן כללי ווייסט מען אז די וואס זענען כופרים און אנטי וכו' איז א סימן אז זיי זענען פון ערב רב אבער דאס איז נישט קיין כלל. יעדע כלל האט א יוצא מן הכלל. יעצט איז דאך די זמן פון אמונה וואס ווער ס'האט נאר א שורש בקדושה קען מען מקרב זיין, דאס איז די כח פון אברהם אבינו, והגדת לבנך, און לבנך האבן שוין גערעדט מיינט נישט נאר בנך, דאס איז אפילו על פי הלכה, בתך איז פונקט ווי בנך, די חזל האבן מקבל געווען ווען ס'איז בנך ולא בתך ווען נישט, ווען ס'איז ענינים פון תורה שבעל פה וואס איז גערעדט נישט פאר בתך, אבער ענינים פון תורה שבכתב ויסודות האמונה איז דאך דברים פשוטים אז בתך מיט בנך איז די זעלבע זאך. און אוודאי ושננתם לבניך אלו התלמידים, אז א מענטש זיצט מיט תלמידים איז ער אויך מקיים והגדת לבנך און דאס איז דער זמן, נאר אוודאי איז דא א ענין אין והגדת לבנך ממש, ווייל דאס איז די ענין פון חזקה אין אדם מוסר דבר שקר לבנו, וואס דאס איז דער יסוד ביים סדר נאכט, אבער אוודאי אין דעם ענין איז בתך די זעלבע זאך, און למעשה תלמידך איז אויך די זעלבע זאך ושננתם לבניך אלו התלמידים. איז דאס די זמן וואס מ'קען זיך אנכאפן אין אמונה, מיר זאגן אפאר זייטיגע ענינים. כ'האב געזען נעכטן עפעס א עלון ברענגט ער דא. און באמת איז טאקע דאס א זמן פון קירוב רחוקים, ווייל עס איז א זמן פון אברהם אבינו, דאס איז א זמן פון קירוב, אריינברענגען די אמונה במסירות נפש פאר די גאנצע וועלט אויפן אופן פון חסד, אויפן אופן פון טעמו וראו כי טוב השם, דאס איז די געשמאק וואס דער סדר נאכט ברענגט אריין. און עס שטייט ער ברענגט עפעס אראפ עפעס א גמרא על כל המלמד תורה בעולם הזה זוכה מלמדו לעולם הבא, איינער וואס איז זוכה צו זיין א רבי, א מגיד שיעור אויף די וועלט, צו זיין א מרביץ תורה, א מזכה רבים, איז אויף יענע וועלט האט ער אויך א ישיבה של מעלה וואס ער געבט דארט שיעורים און ער איז מקרב אויך זיינע תלמידים. און ער ברענגט אויף דעם א פסוק אין משלי, נפש ברכה תדרשנו מר וגם מיורא. און שפעטער ברענגט ער עפעס א מימרא פון ריש לקיש, כל המלמד את בן חברו תורה, נישט איינער וואס איז אזא גרויסער מרביץ תורה, אבער ער לערנט עפעס א בן חברו תורה, איז ער שוין זוכה ויושב בישיבה של מעלה. טאמער האט געלערנט מיט איינעם תורה, א בחור וואס קען נישט לערנען, ער האט אים אויסגעלערנט, איז ער זוכה ויושב בישיבה של מעלה. ער ברענגט א פסוק. אבער המלמד את עם הארץ, איינער וואס טוט אין קירוב רחוקים, איז דער האט די באוויסטע חזל אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזירה מבטלה בשבילו, ואם תוציא יקר מזול כפי תהיה. דאס איז דער יסוד פון אברהם אבינו וואס האט באקומען דער כח צו פראווען מופתים, ווי ס'שטייט אין חזל, ווייל ער איז געווען דער ערשטער וואס האט געטון אין קירוב, און עד היום ווער ס'טוט אין דעם האט דעם כח. דאס איז דער מוציא יקר מזול דער ענין פון העלאת הניצוצות וואס ס'ווערט דורך דעם ענין, אלמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו, דורך דעם קומען צוריק די חטאים. פארשידענע זאכן וואס נאר דרך אגב זאגן פאר מ'גייט ווייטער אפאר זאכן וואס כ'האב זיך אויפגעשריבן ביי מיר נעכטן. איין ענין, מ'האט נעכטן גערעדט דער יסוד הענין פון לסכסך מצרים במצרים, למכה מצרים בבכוריהם, וואס דאס איז געווען דער ענין פון שבת הגדול, מ'האט שוין גערעדט נעכטן דער קשר צו שבט דן, אז דער ענין איז בעצם געווען ביי אחשורוש אויך די זעלבע זאך, אחשורוש מיט ושתי, צו שפעטער אחשורוש מיט המן, איז אויך די זעלבע בחינה פון לסכסך מצרים במצרים. וויאזוי איז דאס דארט געווארן? אסתר האט געזען וואס איז די בעיה, אז ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, און וואס איז דער פתרון? לך כנוס את כל היהודים, אז דאס אז ווען ס'ווערט די אחדות צווישן זיך, דעמאלטס ווערט זה לעומת זה ווערט די בחינה פון לסכסך מצרים במצרים, אז מיר זענען שטארק ביי זיך, ווערט לסכסך מצרים במצרים. כשזה קם זה נופל. דאס איז וואס אסתר זאגט פאר מרדכי, דו רעדסט פון מתקן זיין בין אדם למקום, איך מיין אז די עיקר וואס מ'דארף מתקן זיין איז בין אדם לחבירו, ווייל ווען כלל ישראל איז באחדות איז שוין די בין אדם למקום סייווי גוט, די ערשטע זאך איז די אחדות לך כנוס את כל היהודים. מ'האט נעכטן גערעדט א בחינה פון וילכו שניהם יחדיו, דאס איז דער יסוד פון די עקידה מסירות נפש, וואס ס'נעמען זיך צאם די נשמות פון חסד מיט די נשמות פון גבורה נעמען זיך צאם צוזאמען, און אזוי קומט ארויס יעקב, וואס דאס איז די בית השלישי, וואס איז שפת אמת תכון לעד. וואס דאס איז די נשמות וואס די נשמות פון די פרייע, אבער על כל פנים מאמינים, אזעלכע וואס זיי ווייסן כאטש אז זיי זענען נישט גוט, און מ'איז זיי מקרב, מיט די נשמות פון גבורה, וואס דאס איז די וואס דאס איז די נשמות פון חרדישע עקסטרעמישע מענטשן, וואס זענען מענטשן אין גרויסע יראת שמים, אבער ס'כאפט זיך אריין ענינים פון גבורה, זאכן וואס איז נישט גוט, און מיט די נעמען זיך צאם צוזאמען, די ברענגען אריין אין זיי יראת שמים, און די ברענגען אריין אין זיי מענטשליכקייט, און דאס איז דער ענין פון קירוב הגאולה, מיט דעם איז מען מתקן בית ראשון און בית שני. האב איך געטראכט נעכטן אז דאס איז די בחינה פון הרב קוק זכרונו לברכה, וואס ער האט געהאט די ביידע נעמען פון אברהם יצחק, ער איז געקומען צו מתקן זיין די פרומע מיט די פרייע צוזאמען, אז די מתקן זיין די פרומע פון די פרומע בעיות פון שנאת חינם, און די פרייע פון די פרייע בעיות פון דעם וואס מען איז נישט מקיים די תורה ווי ס'דארף צו זיין. און ווען דאס ווערט, דאס איז דער סוד פון ארץ ישראל וואס ס'נעמט אלעמען צוזאם, וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ ארצנו, דער כח קען נאר דא אין ארץ ישראל ווערן מתוקן, און ווען יעדער איינער באקומט זיין תיקון, דעמאלטס וועט מען זוכה זיין צו שפת אמת תכון לעד. מען זאגט יעדן טאג ביים דאווענען אנוכי ה' אלוקיך המעלך מארץ מצרים, די גמרא שטעלט זיך שוין אויף דעם אויף דער לשון המעלך, די גמרא זאגט אז ס'איז א געוויסע מעלה, אלמלא די גאנצע זאך דארט. לענינינו קען זיין אז דער אייבערשטער האט אונז אראפגעשיקט אין מ"ט שערי טומאה, איז נישט נאר האט אונז ארויסגענומען, א מעלה ממקום שבעלי תשובה עומדים איז נאך ארויפגעגאנגען אסאך מער, ווייל כדי ארויפצוגיין מוז מען אראפגיין קודם, און דאס איז דאס איז די אלע ענינים פון שוועריגקייטן זאכן, וואס דורך דעם איז מען זוכה שפעטער ביים סדר נאכט איז מען זוכה צו די בחינה פון מעלך אז מען גייט דאך ארויף אסאך מער ווי פארדעם. מ'דארף וויסן די חשיבות פון די הייליגע זמנים, אז מ'זעט א גאנץ יאר וואס מ'לייגט די תפילין, וואס איז די ענין פון תפילין, שמע והיה אם שמוע, וואס דאס איז די ענין פון יראה ואהבה, וואס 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 פרשה שניה דאס איז יראת העונש, אפילו באופן כללי ווערט נישט דערמאנט אין קריאת שמע דער ענין פון יראה נאר אהבה, אבער למעשה אין מציאות די פרשה שניה איז א ענין פון יראת העונש. דער אמת איז טאקע אז דער רמב ם ווען ער רעדט פון די ענין פון שבת קודש רעדט ער מער פון די ענין פון יראה, ווייל דער רמב ם ס'איז געווען בחינת יראה, איז אפילו איז אפילו ווען ער רעדט פון שבת רעדט ער אויך פון די ענין פון יראה. אבער ווען ער רעדט פון די מזוזה רעדט ער פון אהבה, ווייל אין מציאות אין שמע והיה אם שמוע ווערט נישט דערמאנט נאר אהבה, דאס ברענגט אריין א מורא'דיגע אהבה. דער לשון הרמב ם אפילו ער גייט ארויס, און ווי איינער זאגט א מענטש, א מענטש אפילו. א מענטש איז דאך א מענטש, און ווי נישט פארגעסט ער זיך אמאל, אבער מיד חוזר הוא לדעתו, גלייך קומט ער צוריק, ער זעט די מזוזה דערמאנט ער זיך און ער קומט צוריק. און דער לשון האבן מיר שוין גערעדט אין משנה תורה אויכעט אין אנדערע בחינות און אנדערע ענינים. לענינינו איז דאס די בחינה דארף מען וויסן אין אין דער ענין פון תפילין וואס דארט ווערט אויך דערמאנט דער שמע והיה אם שמוע, אבער ס'ווערט דארט אויך דערמאנט די אנדערע צוויי פרשות, וואס א גרויס חלק וואס ס'שטייט דארט די קדושת בכור איז די ענין פון יציאת מצרים פון סדר נאכט, וואס איז אזוי וויכטיג אז למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. אז דאס דארף מען געדענקען, דאס דארף מען א גאנץ יאר לעבן די סדר נאכט, ווארטן אויפן סדר נאכט, און די סדר נאכט איז די דלק אויף א גאנץ יאר, די תכלית איז נישט צו ענדזשויען בשעת מעשה, די תכלית איז זיך מיט אזוי מתחבר זיין צום שורש ביים סדר נאכט, וואס וואס מ'זאל עס מיטנעמען שפעטער א גאנץ יאר. און און צו דעם פארשטייט זיך דאס איז תלוי אין די הכנה דרבה ווען מ'גרייט זיך צו ווען מ'גרייט זיך צו צו דעם. מ'האט שוין גערעדט אסאך אז דער ענין פון די גאולה איז דער רצון השם אז ס'זאל קומען בדרך הטבע דווקא, וואס אזוי קען יעדער איינער האבן א תיקון, שפעטער וועט זיין שלבים פון שלא כדרך הטבע וואס מ'וועט האבן, וואס וועט נאך זיין אסאך מער שלא כדרך הטבע ווי ס'איז געווען דעמאלטס, אבער אין די ערשטע שלבים די אתחלתא דגאולה דארף עס ממש זיין, דאס איז די בחינה פון בשרו מיום אל יום ישועתו, היינטיגע צייטן איז דאך שוין ימות המשיח, ובשרו מיום אל יום, וואס א טאג מער דערנענטערט מען זיך מער, און מ'זעט מער גרעסערע זאכן, צו ס'איז די ענין פון ארץ ישראל, צו ס'איז די ענין פון טעכנאלאגיע, ממש מ'קען זען בחוש ווי מ'דערנענטערט זיך כסדר צו די גאולה, ברוחניות ובגשמיות, די וועלט איז היינט ממש א אנדערע וועלט. און דאס איז די בחינה וואס מ'זאגט ביי למנצח בנגינות, זעט מען אויך די גאנצע צייט ווערט נישט דערמאנט שם הוויה, ס'ווערט נאר דערמאנט שם אלוקים, וואס צו די ענין צו זאגן אז די ענין פון די גאולה די צורת המנורה דאס איז דווקא בדרך הטבע, למנצח בנגינות מזמור שיר, דאס האט דוד המלך משיג געווען, אלוקים יחנני ויברכני יאר פניו ותנו סביב לדעת בארץ דרכיך יודוך עמים אלוקים, אזוי ווי די בחינה פון ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוקינו ווי דאס איז געווען ווי דאס איז געווען בימי אחשורוש. ישמחו וירננו אלוקים יחנני ויברכני אלוקים, ווייל אלע זאכן איז די ענינים אז ס'דארף גיין בדרך הטבע דווקא. און דער ענין האבן שוין גערעדט וואס מ'זאגט ביי די עטיפת הטלית איז אויך דער זעלבער לשון מה יקר חסדך אלוקים, און דווקא ווען ס'גייט דער חסדך אויף א אופן פון אלוקים, איז דער ענין דעמאלטס ווערט מען ובני אדם בצל כנפיך יחסיון, אויף דעם אופן קענען זיך אלע מיטכאפן. און און אזוי הייבט מען אן די דאווענען יעדן טאג ואני תפלתי לך ה' עת רצון, מען בעט דעם אייבערשטן ווען ס'איז עת רצון א בחינה פון הוויה, וואס דאס איז יעצט פסח וואס איז עת רצון, בניסן נגאלו ובניסן עתידין ליגאל, און וואס בעט מען דעם אייבערשטן? אז ס'זאל זיין אלוקים ברב חסדך, ס'זאל נמתק ווערן אז אפילו דער אלוקים זאל אויך מסכים זיין אז ס'זאל זיין בדרך הטבע דווקא, ווייל אויף דעם אופן איז עננו באמת ישועך ושפת אמת תכון לעד, עט עס זיין אזא ישועה וואס וועט זיך האלטן. וואס דאס איז דאך געווען דעמאלטס די פראבלעם אז מ'איז ארויס פאר די צייט און ס'האט געמוזט זיין אויף דעם אופן פון שלא כדרך הטבע, אבער דערפאר האט עס טאקע נישט געהאלטן ווייל מ'איז נישט געווען ראוי. ווייל שלא כדרך הטבע קען מען נאר מאכן ווען מ'איז ראוי צו דעם, אבער ווען מ'מאכט עס ווען מ'איז נישט ראוי האלט עס נישט, דעמאלטס איז נישט געווען קיין ברירה. אבער למעשה כהיום איז דאס איז וואס מ'בעט, נאכדעם וואס עס האט זיך שוין אזויפיל געצויגן אזויפיל יארן און יעדער איינער האט שוין מער ווייניגער באקומען א גרויס חלק פון זיין תיקון, איז קען מען מער בעטן אז ס'זאל גיין אויף דעם אופן, אויף דעם אופן האט עס א קיום. שוין גערעדט אסאך דער ענין פון זמן חירותינו, פארוואס וואס די ענין פון חירותינו, דאס דאס איז מסוגל פסח ארויסצוגיין פון די פרעשור, פארוואס גייט מען ארויס פון די פרעשור, ווייל פסח איז אמונה, אז מ'איז זוכה צו אמונה איז השלך על השם יהבך, ווייסט מען וואס ס'דארף זיין עט זיין, איז מילא און מילא האט מען נישט קיין מורא פון גארנישט, השלך על השם יהבך והוא יכלכלך. און דאס איז די ענין וויאזוי מ'קען ארויסגיין פון די פרעשור, די איינציגע זאך אמונה וואס דאס איז מען משפיע אויף יעדער איד וואס ס'וויל נאר מען איז משפיע אין די זמנים. מיר גייען צוריק אין די גמרא, מ'האט נעכטן טאקע אנגעהויבן צו זאגן אז אין דער ענין פון ביטול איז טאקע די שיטת התוספות אז דאס גייט מטעם הפקר, די שיטת הרי"י אז ס'גייט מטעם הפקר, ממילא זייער גוט. און תוספות זאגט שוין וויאזוי קען זיין אז ס'איז מטעם הפקר בזמן וואס ס'איז נישט בפני ג', זאגט שוין תוספות ווייל דער ענין אז ס'דארף זיין בפני ג' דאס איז נישט מדאורייתא. אבער על כל פנים מדאורייתא קען זיין הפקר, קען זיין הפקר אפילו ווען ס'איז אפילו ווען ס'איז נישט בפני ג'. ממילא אז ס'איז מטמא הפקר, איז זייער גוט אז אפילו ווען ס'איז נישט ריכטיג בלב, איז די ביטול אויך א ביטול. איז זייער גוט אז ס'איז זייער שווער פאר תוספות די קשיא ווי קענסטו זאגן בודקין שלא יעבור עליו בל יראה ובבל ימצא. ווייל למעשה מדאורייתא אפילו אויב ס'איז נישט געווען ריכטיג בלב, איז דאס א ריכטיגע ביטול ווייל ס'האט נישט מיט די הארץ, ס'האט מיט טעם הפקר. אבער שיטת רש"י ווי מ'זעט עס שפעטער אז די ביטול האט נישט מיט הפקר, די ביטול האט מיט א ענין פון ביטול וואס דארף טאקע זיין בלב. און ווי מיר האבן נעכטן געשמועסט אז ס'איז זייער שווער צו זאגן ביי רוב מענטשן וואס אין באמת איז ער מחשיב די חמץ, בפרט ווען ס'איז א גרעסערע כמות, איז זייער שווער צו זאגן אז ס'זאל זיין א אמת'ע ביטול בלב. איז ממילא איז פשוט אז די חז"ל האבן זיך נישט געוואלט פארלאזן אויפן ביטול, ווייל די ביטול קען מען נוצן פאר א spare, אבער זיך פארלאזן אויף דעם וואס איז זייער שווער צו זאגן אז ס'זאל זיין א אמת'ע ביטול, האט מען זיך אוודאי נישט געוואלט פארלאזן אויף דעם. האב שוין נעכטן גערעדט א גאנצע אריכות. נאך א קלייניקייט וואס מ'האט דא געזען אין די גמרא נעכטן, וואס תוספות שטעלט זיך אויף דעם, לעולם יכנס אדם בחטאו ויצא בחטאו וואס ס'דארף שטיין פארקערט, און תוספות זאגט אז מ'טרעפט אסאך מאל. רש"י האט דאס געוואלט פארענטפערן, האבן שוין נעכטן גערעדט. למעשה רש"י אין חומש, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך, זאגט רש"י אויכעט ברענגט רש"י אראפ א חז"ל, כשם שביאתך לעולם בלא חטא, כך יציאתך מן העולם בלא חטא. פארוואס איז רש"י געווען וויכטיג אראפצוברענגען די דרשת חז"ל? ווייל רש"י האט געהאלטן אז ס'געהערט צום פשט. פארוואס? ווייל דארט איז אויך שווער געווען פאר רש"י די זעלבע קשיא. ווי קענסטו זאגן ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך? מ'דארף דאך זאגן פארקערט. קודם גייט מען דאך ארויס און שפעטער גייט מען אריין. האט רש"י געזאגט אז ניין, נישט דאס מיינט מען, נישט האט רש"י געזאגט נישט דאס איז די פשט. האט רש"י אראפגעברענגט די דרשה אז דאס מיינט מען ווען מ'קומט אויף די וועלט. ברוך אתה בבואך וואס דאס איז טאקע פריערט, און ברוך אתה בצאתך ווען מען גייט ארויס פון די וועלט, אז מען געבט א ברכה אזוי ווי דו ביסט געקומען קדוש וטהור, נשמה שנתת בי טהורה היא, ווען דו גייסט אהיים זאלסטו אויך זיין אן קיין שום פגם. א מענטש גייט מיטן אייבערשטן, פירט שוין דער אייבערשטער צו, כי האדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ס'איז כמעט נישט שייך צו זאגן אהיימצוגיין אן קיין שום פגם. אבער אוודאי מוז דאך אזוי זיין, ווייל מען קומט דאך אויף עפעס א תכלית, און ס'מוז זיין לפחות אזוי ווי מ'איז געקומען, מ'דארף אסאך מער, אבער לפחות אזוי ווי מ'איז געקומען, אבער אויף דעם איז דא עקסטערע שמירה עליונה, א מענטש וואס לאזט זיך פירן פון אויבן, פירט שוין דער אייבערשטער צו אז דער מענטש זאל אריבערגיין אלעס וואס ער דארף אריבערגיין, מען בעט ס'זאל זיין אויפן גוטן אופן, אז ער זאל טאקע צוריק קומען כאטש אזוי ווי ער איז געווען, און פארשטייט זיך אסאך מער. איז דאס איז דער ענין אפילו אין פשט וואס מען מוז זאגן כדי צו פארענטפערן פארוואס ס'שטייט קודם ברוך אתה בבואך און נאכדעם ברוך אתה בצאתך. האבן מיר שוין גערעדט דרך אגב ביי די תוכחה זה לעומת זה וואס ס'שטייט אויך פארקערט, און וואס איז דארט די פשט פארקערט? איז דארט די פשט אז ווען א מענטש חס ושלום האט זיך פארפאטשקעט איז ער שוין ארור אתה ווען ער קומט אין א גלגול שפעטער און פון לכתחילה קומט ער שוין פארפאטשקעט און ער דארף האבן גרויס רחמי שמים זאל עס קענען מתקן זיין און אמאל איז דאס נאך ערגער איז אזוי ווי ס'איז פון לכתחילה חס ושלום ארור אתה בבואך איז איז זייער אפט קען זיין אז ס'זאל זיין ארור אתה בצאתך נאך ערגער. אבער מיר בעטן אז ס'זאל נישט זיין אזוי אז א מענטש וויל נאר מיט אביסל רצון דאס אין די זמנים וואס יעדער איד וואס איז נאר א מאמין און מיט אביסל רצון העלפט מען אים, אז אפילו ער זאל אראפקומען אויף די וועלט וויאזוי ער זאל אראפקומען, אבער העלפט דער אייבערשטער כי לא ידח ממנו נדח אז בסופו של דבר וועט יעדער איינער האבן א תיקון. און דאס איז די עקסטערע ענין וואס מען העלפט עס ביים סדר נאכט עקסטער, און דאס הייבט זיך אן פון היינט נאכט אור לארבעה עשר, אז יעדער איינער מיט אביסל רצון זאל מען קענען טרעפן וואס איז די בעיה, און מען זאל עס קענען מתקן זיין. זאגט די גמרא ווייטער מיתיבי לכאורה בוקר יזרח שמש, אלמא זאגט די גמרא אור יממי, האט די גמרא אפגעלערנט אור מיינט מען נישט אור ליכטיגקייט, נאר אור מיינט מען א זמן וואס הייסט אור, איז זעהט מען אז אז ווען רופט מען אור? בוקר, אז ווען מ'רעדט פון אור הזמן מיינט מען נישט לילה נאר מיינט בוקר. זאגט די גמרא ניין, מי כתיב אור בוקר, יכרע בוקר כתיב והכי קאמר זאגט ער יכרע בוקר בעולם הזה כעין זריחת שמש לצדיקים בעולם הבא. מיר ווייסן דאך נארמאל ווען אונז לערנען אונז ווייסן די טאג הייסט יום די נאכט הייסט לילה. ווען מען זאגט אור מיינט מען נישט קיין זמן מען מיינט ליכטיגקייט. אבער בימי חז"ל איז יא געווען א זאך אז מען האט געזאגט אור און מען האט נישט אלעמאל געמיינט ליכטיגקייט אסאך מאל האט מען געמיינט א געוויסע זמן וואס הייסט אור. און דאס דארף מען וויסן דא אין משנה וואס מען מיינט. איז אונז ווייסן שוין פאר א פשטות אז ווען מען זאגט א געוויסע זמן וואס מען מיינט אור מיינט מען ביינאכט, וואס מען וויל זיך נישט באנוצן מיטן לשון נאכט, איז באנוצט מען זיך מיט א לישנא מעליא האט מען א נאמען געגעבן בלשון סגי נהור האט מען א נאמען געגעבן אור. אבער דא אין גמרא איז עס נאכנישט געווען קלאר, עס ברענגט די גמרא פארשידענע ראיות. יא האט די גמרא געמיינט אז אור בוקר אור מיינט א זמן, בלייבט די גמרא ניין אור מיינט נישט קיין זמן אור מיינט אור מיינט אור מיינט טאקע די ליכטיגקייט פון בוקר. זאגט רש"י אזוי. מי כתיב יכאור בוקר, שטייט דא שטייט א לשון אין נביא אז ווען משיח העט קומען העט ליכטיג ווערן, ס'וועט ווערן ליכטיג, אזוי ווי אינדערפרי ווערט ליכטיג אזוי זיין, זאגט ער אזוי, השתא משמע לן דשם דבר הוא, והכי קאמר דוד, יכאור זה דהיינו בוקר, כן יזרח שמש לצדיקים שיצאו מאפלתן לעולם הבא. אזוי ווי אור וואס דאס איז בוקר, אזוי אפילו די צדיקים יעצט גייט נישט אזוי גוט, אבער אינמיטן ווען משיח וועט קומען יצאו מאפלתן לעולם הבא, ס'וועט זיך אלעס איבערדרייען. זאגט די גמרא מי כתיב אור בוקר דהיינו שום דבר ונימא אור בוקר וכן איז השמש איחר בוקר כתיב. וואלט געווען אור הזמן וואלט נישט געדארפט שטיין איחר בוקר וואלט געדארפט שטיין אור בוקר. אויב ס'שטייט איחר בוקר זאגט רש"י ואין זה שום דבר אלא כמאיר של בוקר יזרח שמש. כשמתחיל הבוקר להאיר בעולם הזה והוא חושך ואפל בעלות השחר נוגה כזריחת השמש של עכשיו תהיה אותה שעה לצדיקים לעתיד לבוא לפי שיהא אור החמה גדול מאוד אפילו עלות השחר שלו יאיר כנץ החמה של עכשיו. פשט איז אזוי, איז דא איז דא, רש"י איז דאס מסביר אביסל אנדערש און תוספות אביסל אנדערש, לאמיר אנהויבן מיט רש"י. רש"י זאגט אזוי, ווען איחר אור בוקר דער מאיר של בוקר, ווען דער טאג הייבט אן צו ווערן ליכטיג ביים עלות, מ'זעט נאכנישט אז ס'איז ליכטיג, אבער באמת הייבט עס הייבט אן אזוי שטאטעלעך אז מ'זעט נאכנישט, דאס איז היינטיגע צייטן אויך די אתחלתא דגאולה, אז עס קוקט אויס א גרויסע חשכות, אבער מיר גלייבן אז דאס איז א געוויסע שלבים, דאס איז שוין, ס'הייבט שוין אן צו ווערן ליכטיג. איז ווען אזוי איז אזוי איז ביי די עלות השחר וואס הייבט אן צו ווערן ליכטיג און לכאורה זעהט מען גארנישט אבער אבער ס'ווייזט זיך ארויס באמת אז ס'איז אזוי איז ווען משיח העט קומען עט שוין גלייך ביי די עלות אפילו בפשטות גלייך ביי די עלות עט שוין זיין גלייך ליכטיג אזוי ווי היינט ביי די נץ. דאס הייסט איחר אור בוקר יזרח שמש. מ'האט שוין גערעדט אוודאי ס'איז דא א פסוק וואס ס'שטייט אז ווען משיח וועט קומען וועט מען נישט דארפן האבן די אור השמש בכלל, ס'וועט זיין די אור השם אין סוף מ'וועט נישט דארפן האבן אור השמש אזוי איז דא א בפירוש'ע פסוק, אבער דאס איז אלע שלבים, ווי מיר רעדן ס'איז דא שלבים וואס הייבט זיך אן בדרך הטבע ממש, דאס איז אזוי ווי היינט וכו'. אבער שפעטער וועט זיין די שלבים ווען ס'הייבט זיך שוין אן שלא כדרך הטבע, איז דא א געוויסע שלב וואס מ'וועט נאך דארפן אנקומען צו די אור החמה, און פארשטייט זיך אז די אור הלבנה ביינאכט וועט אויך זיין אזוי ליכטיג אזוי ווי די חמה. אבער די אור החמה וועט זיין נאך ליכטיגער, איז דא א געוויסע שלב אז אז ביי די עלות וועט שוין זיין ליכטיג אזוי ווי היינט ביי די נץ, און פארשטייט זיך ביי די נץ וועט זיין נאך ליכטיגער, און אזוי וועט זיין כסדר נאך ליכטיגער און נאך ליכטיגער, די לבנה וועט זיין אזוי ווי היינט בייטאג, און די זון וועט זיין נאך שטערקער. און דאס איז געוויסע שלבים, שפעטער איז דא א געוויסע שלב ווען מ'וועט שוין נישט דארפן אנקומען צו דעם, אבער אזוי איז דא א געוויסע שלב. און דאס איז פשט איחר אור בוקר יזרח שמש. איז נישט טייטש סתם אזוי ווי מ'האט געלערנט אז ס'איז סתם א משל אז די צדיקים וועלן ארויסגיין מאפילה לאור גדול, נאר ס'מיינט טאקע אין מציאות ממש. איחר אור בוקר יזרח שמש אז די זון וועט זיין אזוי שטארק אז שוין ביי די עלות וועט זיין אזוי ליכטיג אזוי ווי היינט ביי די נץ. און תוספות זאגט עס אביסל אנדערש, איחר אור בוקר בעולם הזה זאגט תוספות פירש רבינו תם דהיינו עד חצי היום, כדמוכיח פרק תמיד נשחט דעד ו' שעות נקרא בוקר כעין זה יהיה תחילת זריחת השמש דהיינו הנץ חמה לצדיקים לעתיד לבוא. זאגט תוספות אז בוקר מוז נישט הייסן נאר אינדערפרי ווי אונז רופן אן בוקר, ביז חצות ווערט אנגערופן בוקר, יום ווערט אנגערופן ביזן צאת, אבער ביז חצות ווערט אנגערופן בוקר. אז חמצן וואס ס'ווערט דאך כסדר גייט עס ארויף. איז זאגט תוספות אז די פשט איז אביסל אנדערש, אזוי ליכטיג ווי ס'היינט ביי די חצות עט שוין דעמאלטס זיין ביי די נץ. אבער למעשה איז אלו ואלו דברי אלוקים חיים אז אז ס'איז ביידע די שאלה איז נאר די פשט אין פסוק, אבער למעשה איז ביידע די זעלבע זאך. אז ביי די עלות עט שוין זיין אזוי ליכטיג אזוי ווי די נץ, איז ביי די נץ עט שוין זיין אזוי ליכטיג אזוי ווי אזוי ווי עט שוין ביי די נץ עט שוין זיין ליכטיג אזוי ווי חצות. וואו גייט די גמרא ווייטער? מיתיבי שטייט אין פסוק, דאס איז דאס איז די שטערקסטע ראיה לכאורה, די גמרא ברענגט פארשידענע פסוקים, יעצט קומט מען אן צו א געוויסע פסוק וואס איז די שטערקסטע ראיה. וואס שטייט אין פסוק ויקרא אלקים לאור יום אלמא אור יממא הוא? וואס שטייט אין פסוק? שטייט בפירוש ויקרא אלקים לאור יום. ווי יעדער איינער לערנט א פסוק חומש, וואס איז די פשט פון די פסוק? אז דער אייבישטער האט באשאפן, דער אייבישטער האט געמאכט אז בייטאג איז ליכטיג, און ביינאכט איז טונקל. אבער דער אייבערשטער האט אנגערופן די זמן וואס ס'ארבעט די אור, יום, און די זמן וואס ס'ארבעט די חושך, לילה. און וואס זעסטו? אז ווען מ'זאגט אז אז פשט איז אז יום, מ'רופט דער אור איז יום, בשעת ס'איז ליכטיג איז יום, בשעת, און וואס זעסטו פון דעם? וואס זעסטו פון דעם? אז בשעת ס'איז ליכטיג רופט מען יום, אבער מ'זעט נישט פארקערט אז בשעת ס'איז ליכטיג רופט מען אור. אור איז א געוויסע זאך פון ליכטיגקייט. מ'זעט נישט פון דעם, וויאזוי ברענגט די גמרא פון דעם, וויאזוי וויל די גמרא פון דעם ברענגען א ראיה אז ווען מ'זאגט אור און ס'מיינט א זמן אז ס'מיינט בייטאג. דארט דאך פארקערט, דער זמן וואס דער אור ארבעט רופט מען נישט אור, מ'רופט עס יום, אבער דא רעדט מען דאך אז מ'רופט עס אור. מ'דארף פארשטיין וואס איז די ראיה פון דעם. אבער על כל פנים דאס איז געווען די הוה אמינא. ענטפערט די גמרא אזוי, הכי קאמר, למאי ריבאה קראיה יום, אז דער פשט פון דעם איז, פון דער עלות השחר וואס ס'הייבט אן צו ווערן ליכטיג רופט מען יום. ס'איז נישט דער פשט ויקרא אלקים לאור יום וואס דו ווילסט זאגן אז פארקערט, אז דער ענין פון יום קען מען אנרופן יום. און דעמאלטס ווען ס'איז ליכטיג קען מען אנרופן יום און מ'קען עס אנרופן אור, נאר ס'מיינט ניין. ס'מיינט דער זמן וואס דער, אזוי ווי מ'לערנט בפשטות, דער זמן וואס ס'ארבעט די ליכטיגקייט הייסט יום, אבער נישט אז אור הייסט יום, פארקערט, דער זמן וואס ס'ארבעט די ליכטיגקייט הייסט יום. און דאס איז באמת, איז באמת פארוואס פארוואס זאל מען נישט זאגן אזוי? באמת איז דאך אזוי, וואס איז בכלל די הוה אמינא? לכאורה וואס שטייט אין פסוק? ויקרא אלקים לאור, די זמן וואס ס'ארבעט די ליכטיגקייט רופט מען יום, איז מהיכי תיתי צו ארויסנעמען פון דעם פארקערט אז אלמא אור יממא? אבער די פשט איז ס'איז זייער שווער צו זאגן. וואס ווילסטו זאגן? בזמן ס'ארבעט די ליכטיגקייט איז יום? יום איז דאך אפילו ביי די עלות השחר וואס אפיציעל איז נאכנישט ליכטיגקייט איז דאך אויך יום. אלא מאי וואס מוזטו זאגן? אבל ביי די עלות השחר אפילו ס'איז נאכנישט ליכטיג, וויבאלד ס'הייבט אן צו ווערן ליכטיג הייסט שוין יום. אבער זאגט די גמרא אויב אזוי וואסטו זאגן אלא מעתה זאגט ער ולחושך קרא לילה זאלסטו אויך זאגן למחשיך ובא קרא לילה אז ווען ס'הייבט אן צו טונקלען איז שוין לילה, ס'איז דאך נישט אזוי, ביי די שקיעה הייבט אן צו ווערן טונקל און ס'איז נאכנישט לילה, והא קיימא לן דצאת הכוכבים יממא. דער די גמרא פרעגט, דאס איז דער פסוק איז זייער א שווערער פסוק, ווי מ'לערנט בפשטות אז דער זמן וואס די ליכטיגקייט ארבעט איז יום, און אין די זמן וואס די חשכות ארבעט איז לילה, דאס איז זייער שווער צו זאגן, פארוואס? ווייל וואס צו זאגן? דו זעהסט דאך ביי די עלות השחר וואס ס'ארבעט וואס מ'זעהט נאכנישט אפיציעל אז ס'איז ליכטיג און ס'איז יום. עסטו זאגן וועגן דעם וויבאלד ס'הייבט אן צו ווערן ליכטיג? און פארוואס ביי די שקיעה וואס ס'הייבט אן צו ווערן טונקל איז נאכנישט לילה, ביזן צאת הכוכבים הייסט נאך יום? און ממילא זאגט די גמרא אז דער פסוק איז זייער שווער צו פארשטיין. כאטשיג באמת וואלט מען געקענט פארענטפערן אז מידה טובה מרובה ממידת פורענות. ביי די ליכטיגקייט, ווען ס'הייבט אן צו ווערן ליכטיג אפילו מ'זעהט נאך נישט אין מציאות אז ס'איז ליכטיג, דאס איז אזוי ווי היינטיגע צייטן אתחלתא דגאולה, וואס אין מציאות קוקט אויס א גרויסע חשכות, אבער מיר גלייבן אז ס'הייבט אן צו ווערן ליכטיג איז שוין יום. אבער פארקערט ביי חשכות איז נישט אזוי, דאס אז ס'הייבט אן צו ווערן טונקל און ס'איז נאכנישט אין מציאות טונקל הייסט נישט לילה, און דאס איז אוודאי א אמת'ע יסוד וואס מ'זעהט אסאך מאל, די ענין פון מחשבה טובה מחשבה רעה וכו'. אבער עם כל זה האט די גמרא געוואלט ענטפערן א בעסערן תירוץ שלא יהיה פתחון פה לבעל דין לחלוק. לעולם וואלט מען געקענט ענטפערן אזוי, אבער שלא יהיה פתחון פה לבעל דין לחלוק האט די גמרא געוואלט ענטפערן בעסערע תירוצים וואס מען קען עס נישט אפווענדן. וואס דער מידת הדין קען עס נישט אפווענדן. דער מידת הדין וויל דאך פארשטיין אזא זאך, מהיכי תיתי מידה טובה מרובה, דער מידת הדין געפעלט עס נישט. איז ענטפערט די גמרא אזא סארט תירוץ דער מידת הדין זאל זיך נישט קענען אויף דעם מתחכם זיין. איז זאגט די גמרא, איז דערפאר וויבאלד ס'איז דא א קשיא אויף דעם, האט מען יא געוואלט זאגן אז ס'מיינט ויקרא אלקים לאור יום, אז פארקערט, אז דער ענין פון יום, דער זמן פון יום קען מען אנרופן אור. אבער דאס, אבער דאס זאגט די גמרא דאס איז נישט אזוי, איי דו האסט א קשיא, וועל איך דיר ענטפערן א תירוץ. אלא זאגט די גמרא הכי קאמר, קרייה רחמנא להו נהורי פוקדי אמצוותא דיממא, וקרייה רחמנא לחשוכא פוקדי אמצוותא דליליא. פשט, אפילו טאמער דו עסט נישט וועלן זאגן ווי ס'איז דער פשטות ווי מ'לערנט אין חומש אז ויקרא אלקים לאור יום, און ס'שטייט טאקע אזוי אז ויקרא אלקים לאור יום וואס ס'מיינט אין די צייט וואס ס'ארבעט די ליכטיגקייט איז יום, ולחושך קרא לילה אין די צייט וואס ס'ארבעט די חשכות איז לילה, און ביי די ביי די ליכטיגקייט איז מידה טובה מרובה דאס איז פון ווען ס'הייבט אן צו ווערן ליכטיג, און ביי די חושך איז נאר ווען ס'איז שוין חושך ממש. אפילו דאס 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 איז די אמת'ע פשט. אבער אפילו דו עסט עס נישט וועלן מקבל זיין, וועל איך דיר ענטפערן א אנדערע תירוץ, וואס איז אלעס, וואס דאס איז אויך אמת ועל אין פנים לתורה, אז ויקרא אלקים איז נישט קיין ענין פון א קריאת שם, נאר עס איז א ענין וואס דער אייבערשטער האט אים געלאזט רופן, און האט גערעדט מיט אים. זאגט רש"י אזוי, למאי רבא קראו יום, משעה שמתחיל להאיר והאיר לאו שום דבר הוא, והא קיימא לן בשמעתא קמייתא דברכות עד צאת הכוכבים יממא, כדכתיב מעלות השחר ועד צאת הכוכבים דעזרא שטייט נחמיה, מפרש הפסוק אז פון די עלות ביזן צאת איז טאג. אלא תרץ הכי קרייה רחמנא להו נהורי האי ויקרא לאו קריאת שם הוא דתימא שקרא שם אור יום אלא קרא לבריאה המאירה שברא בעוד מטה לבושה. מען דארף פארשטיין אז די זון מיט די לבנה דאס איז סתם אזוי ווי שטיינער, די זון מאכט ליכטיג, די זון האט עפעס א רוחניות'דיגע פנימיות'דיגע זאך וואס דאס מאכט ליכטיג, אבער וואס איז וואס איז דאס? דאס איז א בריאה המאירה שברא מאוד מטה לבושה, נאר כהיום איז דאס בהשתלשלות העולמות מלובש אין א זאך וואס הייסט זון, ווייל דער אייבערשטער ווייסט אז מען וועט נישט קענען מקבל זיין מער. האט דער אייבישטער אנגערופן פאר די בריאה, און וואס האט אים דער אייבישטער געהייסן? אז דו זאלסט ארבעטן בייטאג. שפעטער האט ער גערופן פאר די בריאה וואס הייסט חושך, און האט אים געהייסן בינתיים דו זאלסט ארבעטן ביינאכט. ביינאכט איז דא אחיזת החיצונים, ופוקדי אמצוותא דיממא, ציווהו לשמש ביום, ולחושך ציווהו לשמש בלילה. קרא מיינט מען, זאגט ער, כמלך שקרא לעבדו שיבא לפניו. ס'איז נישט קיין ענין פון א קריאת שם. און די פשט פון דעם איז, וואס וואס הייסט די חושך איז א בריאה? אוודאי די אור איז א בריאה. אבער וואס הייסט די חושך איז א בריאה? פרעגן דאך די ספרים, בהעדר האור איז חושך, איז עפעס חושך א בריאה? אבער אוודאי איז דא עפעס א עקסטערע סארט חושך אזוי ווי פון יציאת מצרים וכדומה, אבער באמת אפילו די פשוטע חושך איז אויך א בריאה, פארוואס? ווייל די חושך איז א געוויסע ענין פון צמצום. א געוויסע ענין פון הסתרה, ווייל נארמאל איז דאך, נארמאל אז ס'דא אור אין סוף מלא כל הארץ כבודו, דארף דאך זיין איבעראל ליכטיג, דאס זאל נישט זיין ליכטיג דאס איז א בריאה פון חשכות. בראשית ברא אלוקים זאגט דער מאור ושמש, די ערשטע זאך האט דער אייבערשטער באשאפן אלוקים, דער ענין פון צמצום, איז טאקע דער חושך אויך א בריאה. און פארקערט די אור וואלט מען נישט געדארפט באשאפן, און וואס האט דער אייבערשטער באשאפן א אור? נאר דער אייבערשטער האט באשאפן אזא אור וואס מען קען מקבל זיין, דער אור וואס מען קען מקבל זיין דאס איז טאקע א בריאה. זאגט תוספות והא קיימא לן עד צאת הכוכבים יממה, זאגט תוספות אומר ר"י דפשיטא ליה לגמרא דעד צאת הכוכבים יממה, איז אויך ווייל ס'איז דא א פסוק משום דמסקינן בסוף פרק ב' במגילה אזוי ווי עד מעלות השחר יומי, דכתיב ואנחנו עושים במלאכה מעלות השחר עד צאת הכוכבים. ואומר והיו לנו ללילה משמר וליום מנוחה, און ממילא זעהט מען התם נמי מוכח דעד צאת הכוכבים יומי, ולא קשיא מאי קרא לתנא דפרק במה מדליקין דקאמר רב יהודה משתשקע החמה, כל זמן שאין המזרח מאדים דאיכא מאן דאמר התם שני חלקי מיל, שהוא לפי הנר שעה גדולה לפני צאת הכוכבים, דהיינו דבקיום צאת הכוכבים כדאמר התם לא כוכבים גדולים הנקראים ביום, הנראים ביום, ולא כוכבים קטנים הנראים בלילה, אלא בינם. די שאלה איז ווען ס'איז צאת הכוכבים, דאס איז מחלוקת פון רבינו תם מיט אלעס, ווייל די צאת הכוכבים כוכבים בינונים, און אין אנו בקיאין וואס מיינט כוכבים בינונים, דאס איז די אלע מחלוקת'ן אין צאת הכוכבים, אבער דאס איז זיכער אז אז ביזן צאת הכוכבים איז יום, די שאלה נאר ווען ס'איז צאת הכוכבים. מיט דעם ווילן מיר ענדיגן אויף יעצט, אז דאס איז א געוואלדיגער יסוד וואס מיר האבן דא פארענטפערט, אז באמת איז נישט קיין סתירה וואס מען לערנט אין חדר די פסוק חומש, ויקרא אלקים לאור יום אז ס'מיינט אין די צייט וואס די ליכטיגקייט ארבעט איז יום, און ולחושך קרא לילה מיינט אין די צייט וואס דער חושך ארבעט איז לילה, דאס איז נישט קיין קשיא. איי די גמרא פרעגט א קשיא אויף דעם, דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל מידה טובה מרובה איז ביי די אור איז פון ווען ס'הייבט אן צו ווערן ליכטיג אפילו מציאות איז נאכנישט ליכטיג קען שוין הייסן יום, מה שאין כן ביי די חושך ווען ס'איז נאכנישט חושך ממש איז נאכנישט קיין לילה און ס'איז נישט קיין סתירה. נאר כדי די מידת הדין וויל עס דאך נישט פארשטיין, איז מוז די גמרא ענטפערן א אנדערע תירוץ פון א קריאת שם. אבער באמת איז דאס די פשוטע פשט, אזוי ווי מ'לערנט אין חדר, דאס איז נישט קיין סתירה, דאס איז די פשוטע פשט, און עס איז א געוואלדיגע מוסר השכל מיט דעם וועלן מיר ענדיגן, וואס היינטיגע צייטן איז בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, און מ'זעט שוין די אתחלתא דגאולה פון ימות המשיח, ווי ס'איז זיך שיין מתקדם, אפילו אסאך מאל קוקט אויס אז ס'איז פארקערט, ס'איז ירידת הדורות, און ס'איז חשכות חושך ואפלה, דארף מען וויסן אזוי קומט עס. אין מצרים איז אויך אזוי געווען, אזוי קומט עס. אבער וויבאלד מען הייבט שוין אן צו טראכטן צו ווערן גוט, און מען איז איז דאס שוין א ענין פון יום. ס'איז שוין יום, ס'איז שוין ימות המשיח. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע, מען זאל טאקע זוכה זיין בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, און יעדער איינער זאל האבן זיין תיקון ביים סדר נאכט, וואס מען זאל געבן פאר יעדער איינער, ביים סדר נאכט איז מען מתדלק. דער אייבערשטער זאל העלפן יעדער איינער זאל באקומען זיינע דלק און זיינע כוחות אויף כל ימי חייך, און אלעס זאל זיין דורך די ריכטיגע הכנה דרבה וואס היינט ביינאכט וועט מען מאיר זיין פון אויבן, מען זאל וויסן וואס איז די בעיה, און דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל קענען מתקן זיין די בעיות און מבער זיין אלע חמץ פון אונז, און זוכה זיין צו אלע ישועות.